Ako gani pila nakatuig sikik pinaabot niya kay iba kung okay na siya ron. Oh fuck bro. Laba guys, record taron. Game. Tanong niya na ako okay pero dili. Kada gabi suglubog na ikaw ang gihunahon ako kung kay... Ay, sipyat. Sipyat. Ya, kaya alam mo sila man ang naman sa naman mo mas naman ka naman para naman bala ano man asa naman ka naman ano man akin naman marama naman bulubal. Ya, kaya alam mo sila man ang naman sa naman mo mas naman ka naman para naman bala ano man asa naman ka naman akin naman marama naman bulubal.